Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añár adoror mozlum báiyain, bála asó né onora? Aijja ekkán bicí afsus, ekkán hotá hoitó mone hoór onoráre. Aijja one duañi añára bekkún Rohingya báiyain, añára bekkún mozlum báiyain. Aijja zodi ek báiyoré ek báiye zodi añára zodi support nogorí, ek báiyoré zodi ek báiye zodi añára sáñt nodi, tóile añáráre sáñt dibo de hone? Ek. Dusára nombor, one zodi uggúa Rohingya bái óiyoré, onorá zodi Rohingya bái, areggúa báiyoré zodi onorá zodi engorí zodi tulíyoré zodi nodó dóile, ar tulí dibo de hone engorí? E hotálla mor báiyain, zedún niki Rohingya báiyaindor media, social media ola zedún asé, channel zedúne solar, fottí ek báiyoré onorá zuúne bála ham gorér, zuúne koumor mofador mazé ham gorér, zuúne Allar Rosulor hotá hoór, endilla maincóre onorá dil kúliyoré support goró, dil kúliyoré piyar do, dil kúliyoré muhábbot do. Aññí yián hoitám sair. Arekkán hotá óilde, ar zodi one uggúa Rohingya bái óiyoré, one zodi añáre zodi support nogoró, mesal, media ola zedún niki YouTube, Facebook zuún solar, únoré zodi muhábbot nogoillé onorá goríbo de hone? Oinno koume goríbo no, no báiyain? E hotálla házorot norakíyoré, bútore hala gorí, kuna gorí norakíyoré, nizor uggúa báiye age boçók en hoiyóre, dha, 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 share maron huá forenné, onorá maron noni? Kiyólla? Añár uggúa bái age boçók en hoiyóre. E hotálla mor báiyain, nizor uggúa Rohingya koum hísabe, nizor uggúa kolmagú musolman bái hísabe, onorá bála ham gorédde óile, onorá support gorí zo, incáalla, Allaye onorá bekkúnoré jazaye háir dibo. E hotálla onorá bec bec gorí, yá zeilla like gorór, share gorór, comment gorór, endilla samne yó bec bec ador, muhábbot, like, comment, share goríba buli ummid gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.